Shughuli yatru inu, rilikana miadi ya ukaya hoziya, ndeka haziya. Ndeka haziya horiwara, ndeka haziya horwahitso, ndeka haziya ye mafitina mendji yafanyao, ukaya ye ngu ya dju, ngudjo roha, zo piya hoziya ngudjo roha. Sha izo rakandza rambe. Ndo ukaya rifanya hazi itso ntsashi. Hazi ikayao, ze mali zahanyu, ze nvuu zahanyu, ze ankili zahanyu, e matraka yahanyu, ndo yarumishihao. Karina uka wahara ho zamba, hauka si wana tengweni, si wandru waume mawatwani yariwaniyao ntsi. Si ngarifanyao hazi, ho wanantsi nda wahatru. Si tsi ndo waikiwa ze mali za daula, wadje Ulaya wazirumiye, watsodjo wazirumiya dje, wena mataifa wontsi dju. Sisi wanazidjana, mashababi na mashababa, radjirika watwaniya, neze juhudi za waniya ntsi. Haizo watukufu, usiku wa maudu, ngariparo hawindji, raonese ila hamu yahatru ne ntsi. Hauka randzi radjitoleya mali nyindji, rende Genève, haina usiku rende Marseille, rende Paris, na mionano, na ndrongoo zindji, maudu, ngarendao, ratowe, epva akiba riyo niyo, risaidiye, mana ze fiya ngizo ntsashi. Karina kauriya, kapvatsi mndru rifinance, kapvatsi kungumanyo, kapvatsi sirikali, sha waona si wasi, haizo usiku wa maudu, randzi ndapvo saa 8, ngariparo iho Vanvlain, harimwa salle de fête, rende, raonane yapvo, risaidiye, haina ulo na santimu, haina ulo na 1000 euros, haina ulo na 100 euros, risaidiye le kungumanyo lahatru, ili ritowe mkaza pvahanu tsi yale yapvo. Baada ya watukufu, ndo djo kaya zishaishiha, harimwa ulemengu ya uka Azali ngudjo ntsi dju pvanu. Na Azali, ngandzo rimonese uka si nda wala wandru waka uriona harimwa internet, ngoriona matso kwa matso, apvaha kutsi wasufiwa. Ngandzao rambe hawindji. Azali yazidi uhara, yazidi pafuma, yazidi dangu uhara hana hale. Rimonese ukana eka crise ndo hamu yahao, apvo ngongo yono sha leo, randzi udja harimwa territoire, ngodjo riona uka si nda wala wandru. Ngodjo toucher réalité, ne mihono yahaho, sha kuna kambi ya zo hadisi. Apvo ngwe, yo ndo fasiri ikayao, ngaridjihudumu ha undro, rende ramkabili, yeka hadja, rionese dunia ukana, ye mndru woyi, karitsu mwandza, hauka nguriwaro, apvo ngwe hazingara le djuwa, rizingara ye mvua. Hautimizi no wonesa ukaya. Ikome hatru inu, ya uwaniya ne haki, emakati ya mwiso yanu, nge hundra natija. Ridhukuru emakati yapvira ukaya, pvapvulwa mwana mhuu wa heza za kibinadamu ho Genève. Basi, Soef El Amine, harimwa mezi miraru yadungana, hafanya misafara ili yende yakarani ya Azali, yarenge fuvu harimwa umbulwa waho monano uwo, sawa ne mwananya Mbushini, sawa ne Mtunizi, sawa na Afrique du Sud, sawa na Macky Sall ho Sénégal. Ama, ulona ejukumu yaho msafara uwo, amba Azali ngarionao ezipvirao harimwa ulemengu, karina urenge risque yadje hunu. Umonano uwo kaubulwa Azali kadjenda. Aibu! Baada ya ubulwa, masuala mendji yahudumulwa, yaendelea, yaswarifuwa. Ama le suala he Komori, ikao pasa ike lendelea umfumo rakanuo. Ema na tukamilishiha hindri. Ye sirikali ya Komori, ho uhara walo nuo, kwadjenda entsu le suala la Komori laka ukaziwa. Wasubutu wabeha mwanamshe, ikayao mwenda yapvo hauzisiwa délégation ya Komori. Amba mi ntsudjuwa wanipvuwa ndje ndje ndo renga noti. Noti ya. Basi yapvo wambe ukana, le suala lahanyu ngalidjo kaziwa, e yahowa ne djumwa, nde yahowa ya juzi, ne djumwa ya djana. Baada ya yapvo zadjiri, e sirikali ya Komori, baada ya waziri mwinyi makafadjiriwo, baada ya waziri mwinyi mro hitswa, baada ya Azali ikayao, haka havotiwa rende zema hadja ngutsi makufuru. Badala ya hwenda, basi wasubutu warenge avocat na Maître Azadi, yende yakentsi yakarani ye sirikali, na avocat watsi mndru wa sirikali, avocat inu hakimanga, weyi hwamba mndru wa fonction libérale, wo sawa na dukutera, wo sawa na mndru fulani ya buwa shiwanda. Aibu ya pvili. Maître Azadi hauzisiwa. Ewo shahidi lalo. Ami avocat, pvanu karitsina dawa yahusu Komori na Bushini. Apvo ngwe, wo veke wa pvili, wakahuyenesiwa pvondze, ya ukentsi ya hatru tsu haze nguo, na napvo kaula tsimbo ze kufuru kwadja subuti. wenda wadaili mafitsi wafanyao, sha wapvua avocat. Almuradi, izo rambao ndo ukana, ze ndrongoo zahatru si wa Komori, riziandziha ha ukamilifu wahazo, rizipveha harumwa ze institution, hawa makungumanyo ya kilemengu, rizipveha ho Nations Unies, rizipveshea ye wakala wahe Komori weho Genève, bayi kwaka pvadjana mdru, ze ndrongoo zahatru ngizo wawihi, kadhalika pvoko madélégué wahatru ngwao yapvo. Apvo ngo, harumwa mrongoo unu ika muhimu, nimwoneseni mirongozi iyo, omrongozi wo handani ndo mshindzi, ikayao ngasi mwo Genève, e sirikali ngo una hwara tsona djuo, hauka ngwadjuo ndo kaya, ripvatsa, embe risisi pvontsi, si hali yapvo ngaraipvasuo. Eza sa ndo djandaliya, ili ye djapari yo ushao, rimonese ukana yentsi inu, hamba si maboyi, apvo ngaridjo huonesa, hamba ngoribadili, apvo ngaridjo huonesa, hamba kasi wanadamu, hamba ribaki huru, apvo ngaridjo huonesa ka hundro hatru, apvo nge kaiho, zingara mvua, zingara djuwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Azali! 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 Ngamwishiani wa Komori, yendala ma SDF ya mbaba Lukumani ya wavumbua. Hauka ya hamba ye ma SDF, na ngarishangayao hauka SDF, wakado lipva duwaye. SDF wakado lipva impôt. Apvo ngarishangayao. Yapvo rono Komori hutwa SDF kutsudjwa manga. Hauka kapvatsi haina Mkomori ulo manga, uwo ngena duwaye, ngena impôt loko yalipvao, kudja paro na Mkomori yalale pvondze. Yapvo rika handza rimwambiyeni ukaya, enamna wasubuti wahamba uka si ma SDF. Yapvo ngarimwambiyao ukaya, ye djumwa na ikabili, ngasi tayari rionese mbaba Lukumani ukaya la ma SDF walo manga. Hunu ndo mwahatru, hunu ndo mwahatru hunu, si ma SDF. Enge wakati yanu, baada ripare mwananyasi Mohamed El Kabir, ngaridjo pare mwanamshe wahatru, Fatima Janine, wende mnikao ngutsorenga omrongoo wa pvasa, haukaya ngamwonao. Wahadjusa vol spécial, randzi La Réunion, uwaswili pvanu, yadje yaone namna ikao ndo wandru waenshiyo, neze mushkila ikao ngazienshiyo, harimwa entsi ya Ulaya. Azali! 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 Assalamu alaikum tout le monde. Moi, j'étais pas préparée pour faire l'intervention. J'ai dit, j'étais pas préparée pour faire une intervention, donc ça va pas être évident, mais je vais essayer. Donc, comme disait notre frère tout à l'heure en comorien, ça fait déjà des semaines et des semaines que nous manifestons partout en France et dans les Outre-mer contre la dictature qui sévit dans notre pays, les îles Comores, contre le gouvernement Azali, contre tout le système depuis 44 ans d'indépendance. Et aujourd'hui, on n'est pas prêt de s'arrêter. Et on a appris que Azali compte se rendre en France. On a appris que Monsieur Macron va recevoir ce putschiste, ce dictateur, qui n'arrête pas d'assassiner nos frères, qui n'arrête pas d'assassiner nos frères, d'emprisonner nos sœurs, d'emprisonner nos écrivains, d'emprisonner nos artistes, d'emprisonner nos élus démocratiquement. Donc nous lançons un appel ici aujourd'hui à l'État français pour leur dire que les Comoriens de France seront là pour l'accueillir. Nous allons vous faire une démonstration le 19 juillet prochain, Monsieur Macron, pour vous dire qu'on sera là pour accueillir ce dictateur. Et, étant donné qu'il a dit que nous, on n'a pas le droit d'aller aux Comores parce qu'on est là tous les week-ends pour manifester, parce qu'on est là pour dire ce qu'on pense, parce qu'on est là pour dénoncer ce qui se passe dans notre pays, et que lui aussi, bah, ça veut dire que nous aussi ici, on n'aimerait pas le voir venir fouler le sol français, un État démocratique. Donc, Azali ! Donc si Monsieur Azali se rend ici en France pour nous défier, parce que là c'est pour venir nous défier, si un membre du gouvernement d'Azali se rend en France pour nous défier, ou même se rend dans les Outre-mer pour nous défier, qu'il sache qu'on sera là pour l'accueillir et qu'il va regretter cette décision. Et tous les Comoriens, partout où ils seront, partout où vous êtes, de Marseille à Angers, à Nantes, moi je suis à l'île de la Réunion, mais je serai là le 19 avant de prendre mon vol. Je serai là à Paris avec vous pour dénoncer, pour continuer à crier jusqu'à ce que l'état de droit revienne. On veut un état de droit, on veut des élections libres et transparentes, et on demande à tous les Français, qu'ils soient d'ici ou d'ailleurs, on demande à tout le peuple français de nous soutenir, parce que tout ce qu'on veut, c'est de retourner chez nous dans un pays stable et démocratique. On ne peut pas y retourner pour l'instant. Donc, comme je l'ai dit au départ, on sera là si vous décidez, si... Bon, il y a quelqu'un qui m'appelle en même temps, ça me trouble. Ouais, pas de souci. Continue, tu peux. Ok. Donc, si Monsieur Azali et Monsieur Gozibi, si vous décidez de venir ici, si Monsieur le putschiste, l'assassin de Apache, si vous décidez de venir ici en France, sachez qu'on sera là pour vous accueillir. Et sachez que nous avons dans ce mouvement tous les enfants comoriens qui sont avocats, qui sont là aussi pour vous, qui vous attendent aussi. Ils ont une belle surprise pour vous. Donc venez ici et vous allez regretter ce que Maître Midar, Maître Achoura, Maître Ben Ali, Maître Moudjahidine et les autres ont préparé pour vous. Donc on vous lance un défi. Si vous en avez dans votre pantalon, ben venez et vous verrez aussi dans quelle sauce on va vous manger. Azali ! Azali ! Azali ! Yo, djana meka umwende na usidunga. Ye shikao, ye discours, ye mwanamshe hatru, Fatima Janini, ya hwenda na huyonesa. Ngarudi warimwambiye, rionese mbaba Lukumani, ukaya, izo ikao ndo wenda na onesiwa. Eka hudécidé uka ngodjo harumwa entsi ya Ulaya, yapvo husa ngodjo uweshi uparao hunu. Haukaya ngodjo one surprise ikao ndo wa Komori, wawe handzisa. Haukaya ye ulona mwana wa nkuhu ya pvira, ngudjo hwendelea hotsoni. Ye ulona nganu ya pvira, ngudjo hwendelea hozungoni. Utsidiwaze ukaya, o wakati ya, o wakati ya Sarkozy, Sarkozy kadja ziombeye ntsu yaka ubawa le gâteau. Ntsu Sarkozy haremwa le gâteau harumwa uso, ola haka raisi wa daula wahe ntsi ya Farantsa, enge fatsuze pvo yakawe raisi wa, uwamba ukawe raisi wahe ntsi ya Komori. Warudi udhulumu wa wanantsi wa Komori. Enge yapvo wanantsi wa Komori, walo harumwa entsi ya Ulaya, wauhudumliya mahudumo matukufu, wadja waulahiki, ne malahikio yahao yaho wana wa ntsi wa Komori, ngodjo yaona usiku uwo wakati udjo uwaswili. Haukaya, mndru kadjenda mbepvoni raha yadjafa. Yapvo mpaka mndru yafe ngende mbepvoni. Apvo randzi hutamani udjo laya, bahi ngodjo ona izo wehandziziwa, izo wahudumliwa, no wanantsi wa Komori, wadje wahulahiki, wadje wahunike, haukaya wanantsi wa Komori, wanu tsi watsona, wanu ndo wenyi entsi ya Komori, sha yinu tsi mangahuli entsi ya Komori, inde mana ikao, ngaritsanganyihao hasontsi, hayini wakati, ili uonese ukaya, entsi ya Komori, ila ntsi yahatru sontsi pia, c'est un pays de droit, yapvo karitsina budi ya ukarihwambiye ukana utsidje, karitsuhwambiye uka utsidje, ngarihwambiye uka ngaridjo mdjibiwe kahudja. Eka hudja, iyo nde ridjo urifurahisha. Iyo nde idjo urinika furaha umdjo wahawo harumwa entsi ya Ulaya. Wakati ula ngodjo redjei wende wao uhambe izo waona. Hauka si wanantsi wa Komori, karina huba nafasi. Iyo hunu ngarimwambiyao ukaya, eka ihu, nyuzi ya wandru watsende wa manifeste, hunu yo kaikiri, ye daula ya Farantsa kwana udjo uriziya tsi manifeste contre toi, wakati udjo uwaswili. Kwana ushinda wariziye, hauka iyo ndo yahatru rizifanye. Ngwadjo ukaya pvo, ngwadjo urizihimiliya, ngaridjo umanifeste hayini namna ridjo kahwandza. Enge yapvo ngarimwambiyao ni ukaya, si ngaridjo udjibiwe kahuwaswili harumwa entsi ya Ulaya. O wakati ula ngodjo ona, e malahikio yaho wanantsi wa Komori, wayahudumu, wadje waulahiki, haukaya, o wadzadze, waulili wao wana hao, no wanashe hao waulili wao wanaume hao, kwatsi radhi, benge kwatsuhudja, harumwa entsi ya Komori, sha pvahanu wakati pvanu wasisamisi, ngwahulilao hayini mwendo udjo uredjei pvanu, hauka hunu ndo mwahao. Djapvo yakahwamba ukaya, watsidje Komori, bahi hentsi ndo mwahatru, sha rikubali, ribakiye hunu, apvo pvaho ngarulilao, hunu tsi hudjo waswili hunu. Enge inde mana ikao, karitsizi, e makati yanu ngaridjo upara mwananyasi Faruk, Wale mkao mdjo henda na mwonesani ye barnamaji ya wakati. Ewa, assalamu alaikum. Discours yahangu ngamwandzo nifanye ha Shifarantsa. Risane rongoa Shifarantsa. Tout d'abord, ce message s'adresse au président de la République française, Monsieur Macron. Monsieur Macron, le 22 juillet, s'apprête à recevoir Gozibi, le dictateur des Comores. Monsieur Macron ne se met pas en phase avec les valeurs de la France. La devise française, liberté, égalité, fraternité, elle est bafouée par Monsieur Macron. Mais la France n'a pas d'amis. Aujourd'hui, il va falloir qu'on commence à être en phase avec ce qu'on défend comme valeur. Donc, nous faisons un appel à Monsieur Macron. Soit il bafoue ces valeurs, il n'accepte pas ces valeurs, donc il se dit antidémocratique et on comprendrait qu'il reçoit Monsieur Azali, mais s'il se dit défenseur des droits humains, défenseur de la liberté, défenseur de la démocratie, il ne peut pas recevoir Monsieur Azali à Paris. Donc, nous faisons un appel solennel à Monsieur Azali qu'il reste aux Comores. Nous faisons un appel solennel à Monsieur Macron que le 22, il ne peut pas recevoir Monsieur Azali, car nous, Comoriens, Français, les 200 000 votants comoriens binationaux français, ils sont là, ils vous regardent, ils vous écoutent. Les 200 000 Comoriens, avec leur carte d'électeur, ils sont là, ils regardent, ils vous écoutent. Donc, le 19 juillet, le 19 juillet, on va vous faire un message très fort à Paris. On sera tous à Paris le 19 juillet et on verra ce que vous allez faire le 22 juillet. Mais connaissant votre engagement pour la liberté, on sait que vous ne le recevrez pas. On sait qu'on ne vous le recevrez pas puisque vous défendez des valeurs nobles et on sait que vous ne pouvez pas bafouer et marcher sur ces valeurs. Voilà. Nalawe. Merci, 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 monsieur le coordinateur. Merci. Azali ! Azali ! Azali ! Bopé, bopé, bopé. Azali ! Azali ! Azali ! Ntsudjuwa hata nambedje. Hauka yeza hambwa piya zisa zambwa. Neka eza hambwa piya zisa zambwa. Yapvo eka mnono mama no ngudjumwa yapvo mdru ndja hawewa. Eka wandru wahisa wali. Wandru wahisa hayina mkomori ulo pvanu. Udjuwa kombe na mayele. Bahi eka wandru wesa waungu ye ziungo. Waungu ntibe. Waungu dziwa. Waungu ndjisi. Eba yapvo pvo hungwe bahi mtsena. Yapvo yo hamba pvo eze ndrongo zisa zikiri. Hauka yapvo efa Davidi se hundre muntaha. Inde mana eka wakati hama nda unu. Eka riwaswili makati hama nda yanu. Wakati hama nda unu. Ngamdjo para mwananyasi Abubakar. Haukaya. Ajaba. Ngena message fort. Ajaba. Yazo ya baye ye barnamaji ya leo. Weyina mdru ikao ngari mnikao ye barnamaji ya usiku wa leo ya ubaya. Place ya Bembela. Haukaya leo si utaunika mze wahatru Bembela. Yapvo Bembela wahatru leo rilo naye Abubakar. Wele mdru ikao ngudjo ya baye ye barnamaji yahatru ya usiku wa leo. Laurent Saison Boys. Naam, salamu alaikum. Ngamwonao ezo mbili zo zungoni. Inu alama uka ntsuhandza shombo idzima shike vide. Ngamwandzo haina shombo pvanu shifanye hazi. Ni uremie zumba Azali. Reze mikiro, re maswanamu, re hanywa, zinu ngamhupvesho Azali. Inde message ya mwando. Kato shari ngawa nkozi. Hama dahili ye mwanama Ben yazonesa, eza kahamba zamba, eza kahwesheleziziwa owakizidiwaza sha wafanya hama wasiwa waheshelezia. Na ndo mwambiani ya ukaya mwanamshe wahatru Fatuma Mze Saidi, ha la CDF. Ila tsi buhu, wala yala tsi madharau, sha Azali hurongoa, hehanyo haho, hamba uka ngondro ni Macron, ya hurentsi ye shisiwa sha Maore, shitso shahahe, ubadili, no wa Komori, walo Ulaya. Yapvo ntsuamini ka ukubali ka hundro hatru, huzamba harumwa ze dunia, halafu ngola uzo udje yapvo rilio. Ngaruhambia uka hunu Farantsa pvahindru shambwa légitime défense. Iyo ndiyo mtru hurumilia. Hunu mndru yefungwa uhuza mahakama. Hunu mndru yefungwa yehuzisiwa, wandru watunge wadjuwe, ye mani yafanya shetrendwa shila hindri, hunu pvaha wandru wambwa ma psychologue. Hunu pvahamishana. E ma psychologue wao Osman Azali uzidjuwe, eka watundu wadjuwa ukaya mana rahira hitswa, ndapvo waritabisha zina fisa mno, e mahakama ngazidjoka mashashi, ezifungo ngazidjoka zishashi. Yapvo ili hasara. Iho tsi ndiho, pvatso mahakama, pvatso mndru utsaho yatunde yadjuwe, ile pourquoi et comment, esha tsonge kudumia ya hindrini, ndapvo usiku wa hasha. Hunu, bo Azali, mimi ngamhwambiyo. Yeheli wamrenga foto wale ntsoro poro. Neli nambilwa, ndjaliono. Tsirengela haho ngamililo mwono. Ikatsu yelo sura zifano naye, ngamdjoshemeza harumwa entsi ya Farantsa, nambe uka woyi mwanadamu wa pewu, mwanadamu wa adui, mrahitswa, mrenda nayi, haina pvahanu djokaya, wandru wa hulaumu. Iyo nde alama ya mwando, mdjoka uoneka. Ngamupvoni kwa Azali, hauka ngamina amini, ngamuamini hukaya yenda na radi sa 26 mois de mars. Ngedjo wasili, ha baraka za Mwenyezi Mungu. Na mi ngamumwomboni wanama mlo pvanu mwontsi pia mwambe amina. Azali ngudjo enda zahe. Azali ngudjo enda zahe. Azali ngudjo enda zahe. Ngamwiredjezo, ha lugha shimanga. Tu le veux ou pas, tu vas partir. Tu le veux ou pas, tu vas partir. Ça va pas tarder, Azali. O wakati ngaudjao. Ye bwana riwanao, ngari aminio. Na hoshelezeza, o wananyasi, wahenda watunga le shama la mbwa diaspora positive, ya uka randzi nde ntsi huraishiya wakawonana, wafanye délégation ya hwenda wapveshe Azali wo mhono wa tanga, hauka ula tsi mhono wa baraka, harumwa mdji wa Zadini Bahurezi, wandru wao na lelo, karitsuwaishiya tsena, hauka wesa waamini, uka ngwambao ndrabo, ngwambao ndrabo, hata wakaziwa diaspora zéro positif. Zaho mana mapeni ya hamba, ukawa mimi mze Bondela, na kwa udjinto Fatiha, ngamzikubali, ngamzirengo, hamba haukeni pvahanu, pvatsuhe mndru mwazo hazo. Ye bwana imeriandisa, ngasina takriban mezi mine, ngarende niyo, ridjo ntsura yandisa, sha karitsudjo lera idjo kawisa. Tsi nde usiku, aha, ndelera. Aleke, ika wadjibu wa mwana mapeni, yanika mrongozi, sha zi message zipvira pia, ndo udja ngwambe, Wakomori wontsi, mrangaliyao usiku wa leo. Walo harumwa ye ardhi ya Farantsa. Le 19 juillet, Azali haridharau. Azali nguna uzo, nguna uzo ya tsotse nyeshi na ngedjo mrema. Le 19 juillet, ngaridjo hwenda na Paris pia. Rahudja rakudjadja, ngaridjo hwenda Paris, le 19 juillet, rende ra manifeste, kwadja uka hudja, ngaridjo hurenga mihono mili. Ndimi nimwesheleze, wananyasi mwenshi harumwa ye région Rhône-Alpes kamili. Usiku wa maudu, ngaridjo hwendana harumwa salle de fête ya Vevey, ngaridjo ka harumwa concert. Ikao concert ya hayo, ndiyo na statut mbili. Ngapvo ye concert, ye madjimbo yadjoka hozwalo, Wandru watsudjafikiri ka ngarahezi madjimbo ya utamana dahoni, madjimbo ya wonesa ze tarehi mbi, ne zitrendwa za pewu zipvirao entsi yahatru inu maha 44. Ishateri ntokana yapvo mwananyasi na zadja wa Komori pia ngamdjuwao, ye madjimbo ne mashairi yatowayo, madjimbo ya tarehi, ya uvumbua tarehi ya Komori, ne zipvirao harumwa Komori, ngari profite riyarenge, riyafanye concert, wanadamu waishiye. Ye concert ya maudu, ye statut ya pvili, c'est statut comme meeting. Rifanye ye bilan yahe mezi mine rafanya hazi, rionese wa Komori ye mavuna ya uriha, no pvahanu rilio, no pvahanu randzo rwaswili ha baraka za Mwenyezi Mungu. Ye mavuna hama ndeli El Kabir yaonesa pvanu, yaoniha, juzi, ye porte-parole wahe parti, ani de coordination, i coordonner mabundjilio pia, ne maandamano pia, mwananyasi Farid Swalihi, haka TV5. TV5. Ngapvo mdru mzadi haka mwadja mba Azali, haka harumwa ye séminaire yakaya hula Bénin. Ye sommet yaka Bénin. Sommet ya Union Africaine. Aniame. Azali kadja kayo, Azali haka Komori. Hauka raisi kadja zidjonda harumwa sommet, ye ndani ndjama pvanu, wetsi raisi, wamba mtawa pvanu. Azali kadja kaya harumwa ziri zahe maraisi waka harumwa ye sommet. Azali kadja ka Komori, wa Komori, mtsitsofikiri kizo mzali journaliste ola yahamba yakaondza lauze Farid, uka zila kweli, Azali kadja kayo, Azali haka Komori. Kadja subuti yahenda, hauka hadjeza kahumlinda, habe Hamid Shefu. Ministre des Affaires étrangères wahahe, sha Azali ya binafsi kadjenda. Hata hauzisiwa, no wa Komori, hata mbele yako hasamba, hamba emana raisi yatsonda hindrini, ye opposition wauzisiwa ka emana raisi yatsonda hindrini, wamba nadjidjibuliye ye mwinyi, yambe sha tsonga yatsuhenda, yaka harumwa ye sommet iyo, yadjadjeleza, sha kartso ba, kartso ba ndrongo, tena mba ukana, rikaza mndrongo abo. Wa Komori, Azali kadja ka harumwa sommet. Azali kadja subuti yahenda. Azali nge muhara. Azali utari msidjini. Azali hadji sidjini ye mwinyi. Wantru wegezo warenda, ngarizeneza harumwa dunia, ko pvahanu Azali yadjo parwa. Izo mengoni mwe mavuna, ikao ngauriao harumwa zihazi rifanyao. Hauka Zakifu, hauka ngamdjuwao, ya ukaya. Karina udjo ukamba pvahanu, raha redja shemeza ze mbi zirundao harumwa entsi yahatru. Ye mwanamshe hangu Ashura, Maître Ashura. Kana udjo uka pvanu rike pvanu hata ritimizi, raha yedja djato ya mbapvi zinu harumwa le djaufu la mno, hauka konshindo hazigarde, konshindo hakanizo rohoni, hauka zihisa zirihe zavi, zihisa zirihe zavi, ezitswa zipvwa ze nyile, ngamwonao kapvatsi pvale sha nyile pvetswa dju, zinde zembi Azali yarendao, amkupare mwanamshe hangu Ashura, Maître Ashura, Azali udjuwe, wa Komori mdjuwe, uka we mwana, ulo na dzina, baada ya ile yakazwa ni mdzadze hahe na mbaba hahe, ngapvo le dzina, Mwenyezi Mungu yamumbia, yamkaza, nani hazi yalo nayo, ngamdjo para yadja mrenge mbapvi yabaki yatimizi. Salam alaikum. Salam alaikum à tous. Salam alaikum à tous les Lyonnais. J'avais pas prévu de parler, mais effectivement, c'est important en ces temps difficiles. J'étais la semaine dernière, je m'excuse effectivement pour ne pas avoir été à vos côtés exceptionnellement la semaine dernière. Mon combat est le même, j'étais à Paris. Là, c'est très important et le message est très important. Il n'y a pas de apolitique. Pourquoi on vous a dit que c'était pas apolitique, ce combat ? Et que c'était à vous, à chacun des personnes présentes, des mamans, des jeunes, des plus vieux, des moins jeunes, de vous approprier ce combat pour dénoncer et mettre le nez sur effectivement les affaires qui ont lieu aux Comores, à la corruption qu'il y a lieu aux Comores. Si vous ne vous intéressez pas à ce qui se passe, ils continueront impunément à hypothéquer notre pays. Ouvrez les yeux sur ce qui vient de se passer récemment, et je remercie infiniment Farouk d'avoir mis le point là-dessus, parce qu'effectivement, j'avais pas décidé de parler. On a eu Jack Lavan, qui a voulu faire un monopole de la diaspora. Ouvrez vos yeux. Ensuite, on a eu le monopole de Macron qui a voulu se faire un monopole de la diaspora africaine et qui a pris, selon nous, en otage le président du Ghana, parce qu'il sait que le président du Ghana parle à tous les Africains que nous sommes. Donc il a voulu le prendre à ses côtés pour chercher à nous sensibiliser sur la diaspora africaine. Avant de nous sensibiliser sur la diaspora africaine, qu'ils nous demandent pardon. Parce que nous ne sommes pas des thons. Nous ne sommes pas des thons pêchés dans des kwasa-kwasa. Il aurait dû nous demander pardon avant de chercher à mettre à l'honneur la diaspora africaine. Autre chose, pas de double discours du président Macron. Nous le respectons, contrairement aux propos qu'il a tenus à l'égard de la communauté comorienne et qui a sensibilisé la communauté comorienne. Sauf qu'aujourd'hui, Monsieur le Président Macron, vous ne pouvez pas tenir un sommet de la diaspora africaine, fût-ce avec le président du Ghana, et parler d'économie alors que nous n'avons pas d'état de droit chez nous et vous en êtes conscients. Aïbou ! Donc le 19 juillet, tous les collectifs, tous les Comoriens épris de liberté, les mamans, les plus jeunes, marcheront ensemble, front commun, à Paris pour dénoncer effectivement les dictatures politiques et religieuses, dont la politique d'Azali. Azali ne donnera pas le la. Sachez aussi que Azali, nous n'attendons pas l'arrivée d'Azali. Parce qu'on ne dépend pas de l'agenda de Azali. Azali n'a pas d'agenda. S'il avait un agenda, il se serait rendu à Niamey et il n'aurait pas envoyé son ministère des Affaires étrangères. C'est bien parce qu'il a honte et qu'il sait qu'il ne peut pas se mettre face à d'autres chefs d'État régulièrement élus. Donc pas de double discours de la France. Avant d'inviter des diasporas africaines, parce que, que vous le vouliez ou non, les Comores, les Comoriens de France, c'est aussi une diaspora africaine. Aucun d'entre nous n'a déféré à cette invitation. Pourquoi ? Parce que nous voulons un état de droit avant de parler de partenariat économique. Foutaise. Pas de partenariat économique s'il n'y a pas d'état de droit, et ça, vous le savez. Donc nous vous demandons, nous demandons à tous les États libres, nous demandons au président Macron également, de se désolidariser même de par son silence de la dictature politique et religieuse qu'il y a aux Comores. Ici, il y a des cadres, il y a des avocats, des médecins, des pharmaciens, des infirmières, des femmes de ménage. Il y a tous les corps de la société civile. Toutes les personnes que vous voyez autour de moi sont des actifs. Sont des actifs qui ont des cartes électorales ici en France. Sont des actifs qui ont leur mot à dire dans le débat. Et c'est pour ça que je dis à qui veut l'entendre que ce n'est pas un débat apolitique, c'est un débat politique. Il faudra commencer à nous respecter et à nous compter parmi la diaspora africaine, hors du continent et dans le continent, pour pouvoir envisager des partenariats politiques. Nous ne sommes pas venus applaudir le fait de reconnaître des diasporas africaines. Nous souhaitons un état de droit. Et j'ose rappeler que si Azali Assoumani se maintient au pouvoir avec ce coup d'État électoral, c'est parce qu'il a le soutien taisant, complaisant ou actif d'autres États. Donc je demanderai à tous les chefs d'État, dont notre président Macron, de se désolidariser de ce Azali Assoumani. C'est la diaspora africaine de France qui l'a reçu récemment, qui lui demande. Merci. Merci. Bravo. Azali. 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 Azali.